bella vecchi trapa che stavo per darti un destro con il joystick bella vecchia trapa di benzo e qui sul canale del canale se siamo tornati oggi dopo tre sconfitte tre pareggi no che cazzo dico eh ma per l'ultimo episodio abbiamo vinto una partita e pareggiato la seconda ma una c'è stata persa quindi abbiamo veramente come se avessimo fatto una sconfitta in pareggiato non cambia un modulo cazzo oddio scattato ma perché stavo gioco ancora con Benteche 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 ancora che parli ancora che parli ma sono veramente capoero ma non vuoi mettere? cioè veramente tu stai paragonando Benteche a quello? sì mamma mia awad se ci fosse lui bello e che cazzo bello bello è tre falli e otto rimpalli per lui cioè incredibile è partito Benteche no va bene va bene Benteche ma perché gli passa così fuori il giorno? Benteche Benteche che cazzo c'hai? non so ma ma la dite? ma la dite per cazzo si passa subito no perchè attirare? no che cazzo fa? ti giuro ma perchè no la passate prima? ma fammela stoppare almeno te la passo no ti passa subito ma che passo subito? sai il passaggio del merda che esce? ma invece io faccio sempre infatti se vedi i passaggi del merda che fai lo fai sempre te la lamentavi in amore i passaggi del cazzo dai bellissima la palla per ventiche che so che c'è? ventiche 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 si porca droga lo indica la passata in mezzo meglio usare playton james non è possibile non è possibile metti in mezzo non ci vedo metti da cristo dio ventiche ventiche siiii no no non ci vedo ventiche ventiche le risultazioni più brutte le abbiamo con noi è vero mi tanto deve inventare vabbè comunque dai non mangio i correnti non mi hai segnato e bella giard bella bella ma che cazzo fa? ma che tiro è? a parte che era Beans e era sana ma forse ti capisce no cappucana lo devo sempre soffrire in ultimi minuti o sempre così o sempre mai una partita che riuscire a una finita bella 2 a 0 e viva la vita viva la life no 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 vabbè no no ma che stai a scherzà no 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 non no quache te li fai cazzati tira che fa che sei la pannonezza c'e lo fa per segnà no vabbè dai qualcun 2 ma ti e la per forza del pannonezza devi tira forte e basta ma tu diri forte che è cutigno ma vesti dato ben te che pure pure era cutigno che tiro forte no ma andami no no perchè ti è rischiato stato in porta oh no Non ci credo, che partita di merda Bella Vecitrali Con la seconda partita Eccomi qua con la seconda partita E abbiamo una bellissima novità A parte il fatto che ci siamo cambiati perché c'annava Così Abbiamo cambiato anche le divise della maglia Ora vedete, abbiamo una maglietta più bella Della storia del calcio Perché per me è quella più figa E' stato Xtreana del posto FC Sars C'hanno la stessa squadra praticamente C'hanno la stessa squadra C'hanno la parte, secondo me C'è, ciò, io guardavo C'è, ma proprio questo troppo Olè, Celtic for Life, mamma mia Guarda la vita che comincia finalmente C'è un subito vado, però C'è, non mi parimo Oh, non mi parimo, non mi parimo, capito Non mi parimo, capito Ovviamente Quello che abbiamo detto è che anche la partita che abbiamo appena pareggiato In realtà l'abbiamo persa Perché c'è sempre che tutti siate sconnesso Quindi siamo rimasti a tre punti Perché noi abbiamo, ci hanno mangiato quattro minuti Adesso potremmo stare a sette In pratica ci hanno mangiato due, cioè una vittoria e un pareggio Adesso vincendo le partite potremmo benissimo Esatto, invece adesso siamo a tre punti con tre partiti rimaste E quindi questo vuol dire che dobbiamo vincere tutte Vincere tutte, tra l'altro è la salvizza Eh, esatto Se no si scende in quinta Da, ma che so si buchi Come cazzo ha fatto a non segnare? Io non capisco perché ci stanno questi buchi in difesa Cioè Io non capisco come ha fatto a non segnare Nel cun, nel cun, nel cun In mezzo Non proprio in mezzo Un po' più fuori Vabbè Ah, scialla Scialla, va bene così Va bene così, attacchiamo C'ho capito Che cazzo ne so A volte si avvicina che il, a volte no Ma vaffanculo Che culo di merda Stai dando veramente una speranza a tu Vai Che... Che ventupato Vaffanculo Cazzo ne so Che cazzo ne so Che la di Maria inizia Ma vabbè Che mi faccio Che cazzo ne so Che cazzo ne so Tranquilo Ma che cazzo È per quello che ti dicevo che cazzo ne so Era meglio se ti rai Dove ci sono trovato Ne ho fatto un po' Oh mio Dio Che spufano Che scuola di merda Che spufano Che spufano Accente Proce Pericolo Vai No Chi Non c'era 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 BOOM No Vabbè Gare dal cazzo Dai Pass Pass Passaggio Era No nooo vabbè io la fiuscire non è vero è golla no no in teoria basterebbe anche il pareggio poi la doccava al volto 2 ma che vuol dire tra quello per volta c'è il paletto ma perchè è così lunga ma che sei mongoloide ma ce l'hai davanti no no vabbè vogliamo parlare di questo vogliamo parlare di questo di io che seleziono il giocatore e me va avanti da solo no vabbè no lo sto di petto guarda guarda che seleziono il giocatore e va avanti vabbè ma perchè io? dopo tutto sto tempo se torna in quinta divisione dopo quanto tempo? non ci abbiamo avuto un'azione pulita dopo che fa oh no no salutiamo anche la quarta divisione vai così mamma mia che palle oh dopo tanto tempo scendiamo in quinta quant'era che non scendiamo in quinta? niente come sta stagione è stata stregata cioè tra i punti che ci hanno torto e cazzi vari partite del merda proprio speriamo di rifaccio la prossima ricambiamo modulo perchè questo qua fa schifo e vabbè oh vedru jessi vai quasi anche si spera ci becchiamo domani con il prossimo con la nuova stagione bella ciao ciao ciao